Amañ rak betek gouzout quoi hein. An dra-se en em gav hein, lakaat an troad e-barzh. Rak me a zo un den va zreid stok ouzh an douar. N'eo ket, oh, n'eo ket evel an holl, rak 'barzh va familh me lavar deoc'h emaint bremañ en ur bed virtuel. Ah ya, ar c'hreg a ambuz tout e amzer o kontañ tout e buhez war Facebook. Ah, va hini war ar memes tro. Me lavar deoc'h, evit al laeron n'eo ket diaes gouzout peur ne vezomp ket er gêr. Ar mab kentañ a veze fri atav war e delefon godell da c'houzout pet kilometr en deus graet en e zevezh etre e gramm hag ar frigo. Ma n'eo ket un druez, hein, hennezh a lakaio e dreid e-barzh sur. An eil mab war Instagram pe Instabram. Ah, hennezh a vez e hedal keloù eus e gamaraded Pa oa gant ar memes re un hantereur kentoc'h e-barzh an tren da zistreiñ d'ar skolaj. Hag an trede mab gant ar goñsolenn PS4 a vez pandeiz o lazhañ tud n'o deus graet droug ebet dezhañ. Me zo klañv a reer ganto tout. Ha neuze un deiz 'moa lavaret dezho an hañv a zeu e kasin ac'hanoc'h da vakañsiñ. D'ur vro distro, ur plas hep internet hag e holl zotonioù. Hag ar re diouzhtu o lavaret din O, hag e pelec'h e kavi ur vro evel-se? Bremañ, betek fin foñs an Amazoni e vez ur smartphone e dorn forzh piv war an douar. Oh, 'moa lavaret dezhi, rak honnezh zo un tammig itron hag e ranker memestra kas an dorzh dezhi bep an amzer. Oh, kavet 'm eus dija! 'Moa lavaret dezhi, ha gwir eo, gwir eo, 'moa kavet un ti, un ti bihan da feurmiñ e Siberi. Ah, Siberi ar Finistère! Ya, Skrigneg! Rak eo an eskob a lavare an dra-se gwechall pa oa anv lakaat ur person e Skrigneg. Atav e veze kaset an hini fallañ. Hennezh a vo e pinijenn e Siberi. Un tamm plas ha diouzh ar mintin, pa oa anv mont kuit, e klaske ar vugale gouzout hag hir e vije an hent 'pad ar veaj. Oh, 'moa lavaret eo un hantereur hent a zo a-walc'h evit distreiñ kant vloaz kentoc'h gwechall. Rak e Skrigneg n'eus ket bet an disterañ cheñchamant. Ah nann, evel gwechall, me lavar deoc'h. Me 'moa lavaret d'ar vugale c'hwi 'welo eno. Tud laouen ha disoursi evel en hor Bro-Leon santel gwechall. Eno ne vo na tamm peulskignañ SFR, Orange, Bouygues, hein, da vreinañ ho penn ha da zegas deoc'h ar c'hañser, netra. Ur plas distro, mestal, ur plad fourmaj dindan ur c'hlor gwer. Salo 'vije ket a c'hwezh. Ha neuze em boa lavaret dezho c'hwi 'welo. Lec'h ma'z eomp ez eus kezeg c'hoazh o kac'hat war an henchoù. Evel gwechall, merc'hed o teodiñ evel naered gwiber er poull-kannañ. Evel gwechall, paotred faro a-du gant Stalin, evel gwechall. Pegen brav Hag ar gwellañ tout, pa oamp erruet eno en ti bihan, 'oa ket a elektrisite. Oh, pegen kaer! D'an eil devezh e oa riset baterioù an holl delefonoù godell. Oh, me 'oa laouen! Ar re all 'oa mouzhet avat. Neuze 'moa soñjet, oh me, da zivouzañ ac'hanoc'h e kasin ac'hanoc'h da bedaliñ. D'ober tro ar barrez war velo rak ar barrez zo bras, leun a draoù zo da welet. Ha kement a digas un tamm laouenedigezh dezho, p'edomp o pedaliñ e klaskent disachañ o evezh war kaerderioù ar vro. O, sellit amañ, brulu kaer war ar c'hleuz. O, aon, sellit, Piged o turiat ar c'horsaout. Oh! Ah, sellit pelloc'h! An ozhac'h o wintañ ar vatezh war ar bern foenn. Evel e Bro-Leon santel gwechall. Oh, pegen brav! Me, kaka, kaer am eus graet, kaer am boa ober. Eñ, evit laouenaat un tammig anezho, ne oa nemet un dra a chome da soursial war o spered. Peur e vo drebet mern? Ah, n'ouzon ket, met pet eur eo? Trop drôle. Ne c'hellomp ket gouzout an eur pezeogwir eo reset an telefon godell. Ha mod-se e kaozeont e brezhoneg pa vezont bet e Diwan. Ha neuze em boa lavaret dezho, me kavet e vo unan bennak da lavaret an eur deomp amañ alato. Sellit, un tammig pelloc'h. 'Weloc'h ket an azen? Sellit, un azen a zo, ya, anv zo kalz eus an azened hiziv. Un azen a zo, ha sellit, e-harz treid an azen 'welit ket ur peizant oc'h ober e damm kouskez. Gant e gousklein emañ. Ah, doare n'eo ket marv peogwir en deus savet un tammig e benn gant an trouz a reomp. Ha ni 'oa tostaet ouzh ar peizant, ha gwir e oa ket marv ha peogwir en doa savet e benn. Em boa gwelet mat. Ha neuze me da zisplegañ an traoù dezhañ, ah, ar vugale amañ a garfe goût pet eur eo da zebriñ o mern. Me 'oa o c'hortoz gwelet ar peizant ha te o sellet ouzh ur mont, met n'eo ket an dra-se 'noa graet. Ha c'hwi 'vo ken souezhet ha ma oan bet. 'Meus ket lavaret deoc'h mat memes tra hein. An azen a oa tost ouzh ar peizant ha gwell a se d'ar peizant rak d'an devezh-se e oa tomm-gor an amzer, tomm-berv an heol, parañ a rae an heol hag ar peizant a oa a oa brav peogwir an azen a rae un tamm disheol dezhañ. Oh, hag astennet-kaer e oa ar peizant e-barzh ar ar yod fresk. Ha pa lavaran deoc'h eo e oa un azen, e rankor empentiñ ne oa ket un azenez. Rak me 'm boa sellet dindan e gof. Me lavar deoc'h, seul vrasoc'h an disheol war fri ar c'houer. Hag em boa gwelet ar peizant o astenn e vrec'h hag en e voz pakañ kouilhoù an azen. Dibradañ anezho ha lavaret Teir eur 35. On me oa mantret. Hag em boa sellet ouzh ar familh. Hag ken mantret all e oan ivez evel-just. Ar mab henañ, oh, a oa, a oa deuet un tamm mousc'hoarzh dezhañ dija. Met ar mab yaouankañ, oh, a oa glac'haret gant aon e rache poan d'an aneval. Ar c'heg, oh, a oa o kaozeal a-drek e dent dija. Ah, hennezh a ra goap ouzhomp. Ha me, memestra, a glaske kompren, ha me a treiñ en-dro war-zu ar peizant. Suroc'h eo, suroc'h eus an eur, hag hen adarre. Lakaat e zorn dindan kouilhoù an azen, sevel anezho, ha Teir eur 36 bremañ. Oh, an taol-mañ e soñjen, hennezh a zo oc'h ober goap ouzhomp. Dal ket ar boan chom aze da reiñ re a blijadur dezhañ. Hein, kenavo ha trugarez, ha daou en hent adarre, hag hon oa pedalet betek ar bourk. Pa oamp erruet er bourk, hon oa sellet ouzh an eur war horolaj tour an iliz, hag hon oa gwelet e oa an eur da zebriñ mern. P'edo ar vugale gant o mern em boa graet tro ar blasenn. Hag ur stal traoù kozh am boa kavet, pe ma lavarfen kentoc'h ur stal kozh traoù. Hag eno 'm boa kavet ur montr. O n'eo ket ur montr da lakaat ouzh ar vrec'h, rak ar re a seurt-se n'int ket erruet e Skrigneg c'hoazh. Ok, unan war-bouez ur jadenn, 'vel gwechall, hein, ur penn-ognon a veze graet àr ar re-se. Met c'hwi n'ho peus ket anavezet a dra-se peogwir ne oar ket ganet. Hag em boa prenet ur penn-ognon lakaat digadag diouzh an eur am boa gwelet war horolaj tour an iliz, ha peogwir e oa echu o mern gant ar vugale em boa lavaret dezho. Oa poent distreiñ war hom c'hiz da vont d'ar gêr, ha dav pedaliñ adarre. Ha paseal e-biou an azen hag ar peizant. Oh, me lavar deoc'h, an dud zo eürus e Skrigneg, rak gant e gouskez edo atav. Oh, me 'moa soñjet, bremañ 'vo gouezet memestra. Tostaet e oan ouzh ar peizant en-dro ha goulenn gantañ, Aha, pet eur eo bremañ? Hag hen adarre, astenn e zorn, sevel kouilhoù an azen, peder eur 17 emezañ. Ha me da sellet buan ouzh va fenn-ognon. N'on ket distag. Peder eur 17. Rik, dik ha dak. Oh, oh, me oa bamet. Me zo... Oh, hag e soñjen, ma Doue, Pebezh kentel evidomp-ni, tud kollet gant ar vuhez vodern, ha pebezh kentel evit va familh, soñjit 'ta, va gwreg a soñje c'hoazh n'eus ket pell zo e teue ma-te un hanter-dousenn vioù er bemdez eus toull-rer ur yar. Dekonektet tout, me lavar deoc'h, ne ouezomp netra ken hag amañ evel-henn an den-se a oa a-walc'h dezhañ kaout ur re gouilhoù azen en e zorn da c'houzout lenn an eur. Hennezh a oa furañ den ar bed ha ni a lak tout an holl fich an holl fichañs e-barzh ar binvioù elektronek. Oh, pebezh kentel! Hag a-greiz-tout 'moa klevet mouezh va gwreg o c'houlenn gant ar peizant, met penaos e reoc'h-c'hwi da lenn an eur e kouilhoù ho azen? Hag ar peizant 'neus lavaret, ben, Pa savan un tammig anezho evel an horolaj tour an iliz.